Iver fad agus fáilteach go dtíon Seimineár fiúil Scríbhinní agus Saothar Breandán Ó Eithir. Bhain an fáilte chur rúh th ceann Cló Iar-Chonnacht. Tá an áthas arn I bhean an ócaid seo a chuir ar bun líne agus fáilte chur rúh ar fad in éireann agus th lear. Bhain an buíochas a gháil le dóna lo Breandáin agus fuair an Ollscoil na hÉireann gáile as an obair atá dianta chun an imeach seo a chuir dul a chéile. Agus buíochas ó chraí leis na cáintirí a bheith linn in seo inniuh, dúirt achúirt ar hÍthir Breandán Ó Eithir. Tá an Seimineár seo gáreachta le tacaíocht na chuireadh Ealaíon agus bhain an buíochas a bhfuil as an tacaíocht sin. Tá sé gceist é Cló Iar-Chonnacht nuasach aistí ailsiú bunaí ar imeachtaí an Seimineár amachchan seo. Bhain an buíochas a gháil le Catherine ban Bhreandáin agus le muinteoirí Eithir ar fad a thug amachnacht go nimicht seo. Tásúlagan go mána sib tainmh agus tarbheith as an lá, agus bháilm chuir a thuirs go bhhar bríd breanach riar chuir anad chána agadamh na hOllscoileocht do Gaeilge focail le rá. Slán agus banna. 100,000 fáilte an rúh lig go dtí muid an anad agadamh in seo a ruisí na maithne go gcóirne. Tá riméid orin fáilte a chur rih loch freastal an Seimineár seo as chuile chéad, as chainéal, as áireann, ar fud na hÉireann agus credim go bhfuil cuairteoirí chugainn th hín freisin. Tá me tarbheith sásta a bheith mún an Seimineár seo a ggóir le Cló Iar-Chonnacht. Tá borradh mór fí airneall na foilseoireacht do Gaeilge chunamara, agus is ionintach a bheith go bit a bord le Cló Iar-Chonnacht chun an litríocht a chur chun cín. Saibhníonn Seimineár mar seo an tuiscint sa tagann I lig ar an obair chéadach scríbhneoireachta a rinne Breandán Ó Eithir. Tá ceann go na foiile gnimh tagann an seo a ruisí na maithne aíonn I níos scoil na scríbhneoire agus an iiriseoire freisin, soirchan ní thuairim. Bhí scríbhneoirí agus iiriseoirí cáiliú le eile a híortha a gcéad in éanacht le Breandán Ó Eithir, a bhain le smog, nach bhfuil a bhád bhain a chuireadh. Bhíní ar nos Catlín Mád, Piers Ó Gaora, Princess Macnísa, ganach trúrach go luair mar hampla. Is ceart gomach Annalise plé agus díospóireacht ar bunagin bhí éireacht agus tábhacht na hiiriseoireacht do Gaeilge. Is an anad cháne atá aonad cartlanéachta an acadamh. Agus an seo atá cartlanna a bhaineann le réidió na Gaeltachta, Éamonn de Buitléir, Seán mac Gillar ná, Pléróca chunamara agus cuidhá bailachán hábhachtach eile. An teachtain seo for breis is há scór mac léinn tús lena tríomhsí semestr Gaeltachta líne a gáine. Tá an dáscéal a chéanna I gceist le honnaid chuidóir agus na ceann ruaí freisin. Mún den nó de Ollscoileocht é seo atá ag freastal a riachtanis na mac léinn agus é cothú na Gaeltachta ag ná chéanna. Tá an taide an plé agus an Annalise criticúil fíorthábhachtach san obair a diontar in acadamh na hOllscoileocht do Gaeilge. Agus bháilm fáilte príúil as iriseanach a chur ribh chaintúirí agus loch freastal an Seimineár inniuh. Gnéirí an lálih, gur mé magadh. Is mór an ordom gur iarúir an cúpla focail rá agus fáilte chur agus túspéidir chur leis an Seimineár seo. Bhór an ás a chuir se orm ar a léméid gur bheith léhéite go ócáid a agrú, agus go háirthe gur sé agrú a Breandán Ó Scríbhinní omlána Bhreandáin, mar measma gur minic an diontar dearmad ar go leordá héir dírítar rudí árid a rinne sé leis na thuaiscéalta agus béidir over de bar go hárid. Ach ceantas na rudí hiag méidir le trocha hain blian an isio caiile ná an réimse mór ábhar a chuir séach agus an taifeacht a bhí aige sin ar réimse mór daine a casú orm ó caiile, béidir gur dtugam níos fearr níos ó caiile an tunnachar a bhí aige ar dhaoine. Mar a dúrú hána bhhailm hain mo bhuíochas a ghabháil leo siúd ar fad a dagra an ócáid seo, go háirithe pigam mé hain an cinál aibre atá gceiste seo, go háirithe Cló Iar-Chonnacht a sin míthol chnéile agus a daoine eile ar fad ó Cló Iar-Chonnacht tá páirteachas sa rud seo, agus a chumór céanna le muintir Ollscoil na hÉireann Gaillimh don le Breandáin agus an iireann ar fadan sin a bhí tuairtaíocht dó siúd. Agus chomáile sin an cóir le Ealaíon agus ar nói bín irid sin daoine eile a bhíonn sa tacaíocht, a bhíonn sa páirteach sa rud, a blachapáirt an inneo, agus na daoine ar fad atá breanú agus
Tású legam fólam agus a chur agus mar sin de. Ach go pásanta bhfuim hain, as go bhháthair Catherine agus muirthar blian tá sa dhearmáin agus tá Breandán Ó seo má chéanna. Bhfuilíonn hain just bhain na cluineide muochas a ghabháil libse fad agus náchas go bhfuil tar ag díriú a ríis réimse litirthe Bhreandáin agus an taifeacht a bhí aige a gcúrsaí iiriseoireachta, a gcúrsaí scríbhneoireachta, a gcúrsaí spórt, a gcúrsaí políochta agus an réimse ullmhór an áirí a chlúda sé ar a héil. Agus sin na méid tá agamsa agus gnáirí líne fad, gur míle maith agaí. Good míle má head sa ruúí agus go maithaigh máid a bríd agus ag Bridget freisin céir fáid sa roimh go dtíon chéad seisiún ar maitan. Is mis Donald Ó agus chuirinn Ollscoil na hÉireann gaile fáid sa bhróibh chomá agus tá muid go breanú ar maitan leabhar ruúíonn sin ar over the bar agus tá sé trethúil go bhfuil Martin Ó Cuireadh le súla chatha ar over the bar. Tá Martin chuine gona scríbhneoirí is tuise a stíle agus is trothóla gá bhfuil a síhrún na hÉireann gaeilge. Is colúnaí sporte le tuairis.caí agus ar nó bhí sé ina agrisport le réidir na Gaeltachta chomá ceanna. Facamuid faoi bhhartain ina sé túsachar le sé Seimineár anneo agus go a cainting faoi over the bar. Nach tá an rime darm cuireadh áil Lord faoi over the bar agus tá coppla cúis lei sin. A gcéad dort síos tá sé ar cheann go na deabh is ansalm. Tá sé a tarann tíir ghascóir bliain ó fáilseú gon chéadúide fós níl éon leidú ar a hábhacht. Agus sin an fág go sem daoine ará go dhéanann siad adéamh go rialtail faoi mar íon am hain. Cúise le sé go raibh aine wathaga méid sin dá, agus mar osclaim over the bar, tá sé mar a bheith ag deannach na córátí a bhí chuidir agus mé, agus tá mé cinnte go rála go éanaine eile agaí man sin ar aine agaí. Córátí faoi chumadú clas Gael nó faoi sportí cinint a bhí ina mnáiste siúd in na gás go chás hain. Tá cúis fersanta eile agan sláí faoile agam leis leabhar seo. Sin go raibh mé hain agus maithid a láthir chuir ón údar mar a cheol garóide túí an leabhar a siúpla íceanna an gáile ar an naíú saoin na 18 ú cáidir críú beir an Mike Murphy show ar Radio RTE mas buan mo chiimre. Nuair a bhíonn úcáid sin thart fáid go fáidir le teachósta na céide áit ródú coppla deoch. Ghála árgaíonn bhás a maithid don chuine tróca réil. Agus bíad na coppla deoch sin le Breandáin an tachar dearnach a chaime in na chólódar. Agus sin cúis ar a fós bhfuil over the bar thar a gar go mo chraí. Ba an 18 blian chomóra céad chumadú clas Gael a fáilseú an leabhar. Ach tá sé suile ar an gúdach nach leabhar acadú staide i bhí aontain ag Breandáin a scríomh. Tá sé sin dearthaithe ag an bhuaithidil atá fiúin an ainm over the bar. Just a personal relationship with the GAA. This is a personal memoir and not a history, yet Breandáin a dó deire an taithid. Agus é cás of a leithid leabhar atá scríofa faoi staidil cumann. Cín in an trophy lumplár na fírinne, agus nafach ein rianán go náisiún a bhí sa gomanú clas Gael ein rud kunspóideach a chur agus a chuineáil faoi chuim. Fós, ní tíomh le caidir persanta Breandáin Ó leis an gomanú clas Gael atá an over the bar, cé bhfuil sin snici tríd go hálínta ag scríbhneoir cumasach. Le fáil an freisin tá dhéargus idir síl an áireann ag an am ar sé a géirí níos in inis mór. A leithantí scoile an siúd a goláiste Aoine agus a goláiste na Ollscoil gaide. Agus an cruachas in ar sé an chud scoilíochta a taistil bóthir a dácach ina éide gaidim nach rá leibh á leide go lé. Tácar síos freisinán ar héal timireachta agus dealacháin leabhar a cúáil náisiúnta na Gaeilge, agus ar meallach faoi dheire ar thiar sé áit sna ceardanna i beúnaí ró, na iiriseoireacht an scríbhneoireacht agus an chraoltóireacht. Sin ráite is léir sa síoilte b'near na Breandáin Ó iarracht chuir síos mucánta íonna ar áit chumadú clas Gael a stair na hÉireann mar a bacchas ó héine. Ní éon duine eile ar mólas a bheit an leithidíonna ar bhealach cho páitinta, lán le grán, le grinneas agus leis géalta,
a bhórmhór ar ólas persanta ige in na dríomh. An éon leabhar eile atá léit agamsa, ní inseocht go cuimseach fáil ar an geangal atá idir Cumadú Cló Iar-Chonnacht agus pobal na hÉireann. Sin chuir fáil idir chreiceann agus crábh. Tá mé rééisúnta cinnte go bhheití ar áfinn go is mógan, go mar le líne ar nóige a múlaíon sim nó an neahím atá agan i gcúsaí spórt. Níos minicí ná chéad freisin tagan an lai I bhí ar nairecha nó a gcuilte isteach sa scéal chomá. Agus Breandáin bhí ansím ag gheithéad páric I glufií Cumadú Cló Iar-Chonnacht. Bhí sé barca chróca dúnach do fola chuirgás. Dimir a siúd a ríist gcuireann ar an Lord Clare's orm as cantar ráid na cara. Agus tá chuir síos ag Breandáin an over the bar ar heiris a thug sé héin agus páric ó héad ar roiid ag clufií in ar gaide ag gimmart a líimreach agus a mura faoi trí agus gan a héanach an na dhégóir an na dhé ceiricha sé, ceiricha seacht agus ceiricha hocht agus ceapain nach chuún sinach chuideachú. Agus Breandáin a géirí níos, ní rá a chleachta an áran ag an amsin ach clufa ar a cámóga é. Gan go festéims ag na fidóga ar Nílan ach an bun leagann sin gunamánaíocht, cathachlocha agus bótaí troda. Thug céir cúl gan achran sin na for sé amach go a sé chofrún I sin tiúla leis níra a bánaí, ach ní rág sin ar I trá ala é. Deir sé an over the bar, the sea around the Aran Islands, far from being a barrier and protector of racial and cultural purity, was conducive to change and brought us into contact with the mainland and the wide world in many and unexpected ways. Dag ceann go na bailí sin báid tárthala nua an áireann I go Rúnáin in na dheicteachnaí, an Francis, Mary and Edward. Fear ar Roger Hammond mar animaid bhí in bhíigech radio inse. But you know le siúd Wally Hammond, duine go na himdaí cricéid ba umrátí asasna ag an nám, agus fear sínam a bhí na chapcín idir hasanna na dhéisin. Bhí mac dar bhainm Roger freisin ag Roger Hammond, agus dars cádas I dhéanana leadóg agus Breandáin, a fuair deis an stór leabhar agus irisí faoin bricéid a bhí ag Roger Ó a léamh. Bhí leabhar faoin sacr ag Roger Ó freisin, agus is tíú siúd a chur a charalúa aine ar an sacr agus ar choras na scoilnaí paidlí is asanna. All through that winter and autumn idir se leabhar, as Europe moved from phony war into real war, I sat under the oil lamp in our kitchen and entered the world of corner kicks, fagging, silly mid-off, and Dave the battling dude. But go láiste aine a had an Breandáin gansaí fórne ar gon chéadúid, Jimmer gon choláiste sem líon rag an coga go munar conroch a chaisiad an chéadbhíon Meán Fómhair. An na sin giladar aráis ar bhór na mine an aile. An siúd Jimmer sé idir an pelle na scoile a glufa canis choláistí Chonnacht na dé ceiricha seacht, ceann a himliú ar fáice spórt ar mór beg, áit in imríonn fuir an rugby Chonnacht inis. Bhí clufa a gréibh hinseirich amán na gaiileh idir a cúisteán gear agus cuman I bhuilísa deam ar dear a gráneacham ar I chéile, le nimmartún siúd nar I chiaachnach imirst na goláistí. Agus le teán dúla go bheice a chéad clufa a gréibh hinseirich amán na gaiileh, Iefte Breandáin amach as siomra festis choláistéine go bheice mar bhí deire le na chlucha héin. Deir se leabhar, as I turned the corner, I met the teams coming back. Some players were spattered in blood, some were being restrained from further violence, and everyone was in a state of excitement. It seems that when the referee threw in the ball, it was belted over the sideline, and the 16 players in the centre of the field set about belting one another for reasons that remain obscure to this day. The referee ended the match that never really started. That strange event made much greater impression on me than the match that I had played in, and maybe the best comment on my own particular relationship with the GAA. The story go bhfuil ar freisin go láistéine chuú síal na hÉireann an ógánach a bhí na dhéthóir cícroch ó bhí sé in na scorach, is blancaí ag bhhacail plóite. Mas an deabhar siad a for sé ó 8ú in Iran an Dr. O'Brien bhí siad, nó an irisí sport Roger Hammond,
nus na cópanna go scéile éireann a hagach na mertaní le chéile nuair a bhíocht fuireacht chala wintir áran. I gComhairle déine bhí Breandán chunne contas ar do clufií pelle idir choláistí in Ealaíon na scoile. But in a year sin, having gone to university merely to avoid going elsewhere, where I just has a share because Simis rugby. When hen got to him, we check cat no me cat, Tiva Mugan Amonio, we assured and Dork a bansele. A wad in the yeshin and the heel mar irishore, because I tra or a begon nismo massa again Gréasáin Náisiúnta and hang on the whale, Matanya. But no session station made in the guide get Breandán Ó went it with your Náisiúnta rugby. But when I could make hen for Yago, fresh enough thing with her, I was making up a good idea on the Weltruchter. The horrid Ealaíon and Ama, Hasha Hen was Catherine, a Boris. So no Ollscoil fresh and Doja. I went to hockey matches played by girls. I found the sport entertaining and pleasantly titillating, as well as being more graceful than the little camogie I had seen. Hockey played by men, I'm afraid, suffered badly in the obvious comparison to hurling. To my eye, it looked effeminate and somehow theatrical. Bhór again an cumú clascuil chunig Breandán Ó le líne óige, agus agriocht chnasta nó amsire an léine. Ní léargus níos fearr sin le fáil an áthú na eithir a réimhrá over the bar. On a wet and stormy night during the last war, a delegate from a rural club in County Meath got up on his bicycle to travel 13 miles to a county board meeting in Navan. When he arrived, he was soaked through the skin, and when he sat at the table, the water from his clothes flowed over it to such an extent that it was a hindrance to the conduct of business. Then the Holy Ghost descended on the vice chairman, and he proposed that the meeting should adjourn for 20 minutes. When the motion was carried, he took the saturated delegate to Spicer's bakery nearby, and placing him carefully at the mouth of one of the ovens, turned him and twisted him until he was baked as dry as a bone. The meeting then resumed, and when all the business was attended to, the delegate got up on his bicycle and travelled the 13 miles home again in the lashing rain. It is to this anonymous delegate that this account of a personal and not always easy relationship with the Gaelic Athletic Association is dedicated. Without him, and the many thousands like him in the parishes of Ireland down the years, the GAA would not have survived. Long may it continue to entertain, exasperate, and invigorate. Sinan Réimhrá go over the bar. Ollscoil if you agam héine agus mar a chluisi siúr machchan se sa lá tá me cinnte. Ní mo gona Breandán Ó ar a mór an messa ná gceanna ige agriochtaí móra. Bhí bainteach le polítíocht, creide, gnó na éon rémas eile gon síl. Níl bhín dará na thug sé faoi deara agus nar thuig sé go má as an polítíocht mar aon leis an dúchlasíocht a dheag deascaid cum an dúchlas Gael. Bhí poblachtachas freisin lárnach an manú an Chomhairle agus ina leabhar héin Irish nationalism dúirt an túdar Seán Cronin. The GAA is more than an athletic association. It is a declaration of national faith and is very strong in nationalist Ulster. Martin Hain said Breandán gom onan tantas tachtamed and teshkachos gom onan tanteshkachos agus fogra a wash. And over the bar, Joshua, this issue is central to all the furore about political, non-political and party political resolutions. It does not mean that there is no room in the GAA for those who do not believe in Cronin's thesis or who would wish matters to be different. What it does mean is that the GAA will have to contain the Provo, the Garda Síochána who plays on the same team but may have to arrest him, the bank clerk who thinks all politics are boring, the Northern nationalist who wants more attention focused on British Army harassment, the Munster anti-nationalist who believe that all such stories are Provo propaganda, but who admits to getting the vapours
when he hears the rattle of an Easter lily box. It will have to contain them all and many more diverse elements and trim all their views so as to keep the ship on an even key in rough seas. Agriot had a goliúnach a back from a Lucas Bell, so chief in a O'Head a Cuireadh or Mar Ogan. Bhí tún chorhhaidníos bú ag gcéad ortha na táinne. Agus chomáileisisin go bhfuir dia ar a té a chánaí nó a deasanta go paibli na na chuid rialacha na lena chud nósfuireachta, fiú ar a meallach a bánaí. Cuinniú súl fiile ar iriseoirí. Nús a bhí réim ag an am a bheith a laid agus a béidir a rá nó a scríb faoi éon achram nó éon sclúchas a hiite chamach ar fáirt na himire. Agus gan einem a chur ar an imreoir i bhí cinnteach as a lehéid nó a cuirtíí go fáist gá bhár. Fiú sem níon na 1961 chur coiste chun de chorca bach ar chóireagraí chumú Glasgow an Irish Independent, John D. Hickey, Siúil ar scríb sé go bhí Christy Ring a bhfuil amánna Breandáin tam a lachnaí a glufa a gríomh na mún. Ní bháin sin ach bhaga siad an dí ar RTE agus ar a gréaltóir Seán Ó Ceallachaid as árá a dhéanana éid chuntas I ici. Dag cúcht an chumú Glasgow go mo begúine a bhí sásta nóla na hórt. Sin fiar faoin TV pléidir na nótaáitiúla a bánaí sa bapar áitiúil, chomáilis na hiriseoirí agus na críaltóirí ba umráití ru a ghaide Breandáin. Agus ba teachtas a bhíán a ráisianta sa go mór leis. Ní bh fearra raibh fréige leis an bhuiin fáirteachas, agus an over de bear tugann sé fó faoi bíal ó héir fiú hín ábhar sin. Chuoine nach raibh Breandáin nach sé bliana déag nó na tháinig an cantal seoid I ggéisteach le trochtach Eithir Mícheál ar chluife nar hilcíirí cáine ina dhé siúcur iad a bheith a bait úsáide as a lág láidir. His commentary on the All-Ireland football semi-final in 1946 between Kerry and Antrim drove me to the verge of apoplexy. I was sitting in our house in Inishmore, wishing I was in Crow Park, for I had seen some of the Antrim players in action and considered them to be really gifted. It was a wet day, and the booing started early on, and I was familiar enough with games to know exactly what the crowd reaction were about, particularly when frees for a certain team followed the booing. Like everyone else in the country whose only link to games was the radio, I was a fan of O'Head, and the fact that his father, like my own, was a clear man almost made him a relation. But all that changed that day, and I could never again work up the same enthusiasm for his folksy technique. Bhuinig nach ra caidion na hiriseoireachta do scrífa har bhla berthe a merid sa go mlú Glasgow dar leis. Acu siúda mo a gúram tuairisíana ina clufií Gaeilge go háirithe a gcompráid le mór scríbhneoirí a bhíoch ag plé le sportúnaí Mheiriceá. Andú le Breandáin náltaí a scríb Ring Lardner, AJ Liebling, Damon Runyon agus Hemingway, mar réan leis an ggóireagraí Cricket Neville Cardiff. The general tone and style of writing on Gaelic games I found to be declamatory and bordering on the mock heroic. Bhí an fón sin a bhíoch a chumú Glasgow was a táfós a dearachtaíine, smacht omláin a bheach ar éon bhlas ar a baint leid den an níse, a mar an irt an 1962 agus 64 mar seolú an dosconán Ealaíon, Pell agus Christy Ring. Gréasáin ar an commissioner of Black Howard Ó Player Wales, Louis Marcus a Gcéad, agus bí Breandáin a scríb an script. Go réir dealrah ní bailach go intíomh omláin ag cumú Glasgow as Gréasáin. Deimlíonn an revision has a siadsan ar achtas ar a Gréasáin pools mar aine chun aige do bhhailú ar wathe le chulcín na teangan agus na Gaeltachta. Bhí leithán go scéim ar bun ag an ggólach Littlewoods a Sasanna ó 1953, bunaiche ar thoirí clufií Sacuid. Agus bhí scéalas a timpeall ar feadh tamil go mo orpsiúd freisin a bheith scéim Gréasáin dírithe. Mar a hála bain na clufií Gaelge ar achtála ach ainoin Seán Ó Siocháin, rúnaí cúnta CNG ag an am agus artstúraid ina dhé. A bheith ina intíomhaí ar scéim Gréasáin, bhaid an taimhnis na blianta
agus chuir maiid Norveg hEithir na sconán Pell agus Christy Ring. Yet Breandán, the GAA, keenly aware of its position as the senior national organization that never split, and a highly graduated organization at that, resented the Johnny come lately that was trying to wheel the GAA to its own advantage by taking possession of one of the chief spokes. The answer was to slow down everything to a standstill and be seen to be in control of the situation and calling the shots. Ach, in yet dála, na sconán agus ar nóid mar atá sa bhí hilidir molla agus cáil mhór. Is léir go thug sé ansása go Breandán, de sé áil bhil chugar sin go Christy Ring duine gachad lucha agus a fórse an sconán sin. De sé, Forrest was a particularly happy job, and everyone involved had his own memories of Christy and his remarks. His humour could be pointed, particularly where hurling was concerned. Ach níl le rá go ceapse go raibh ring go locht. But while I found his dedication to hurling admirable, his skills formidable, and his company most congenial, I must confess that I found his fierce competitiveness repelling and somewhat frightening in Eithir. So now to Breandán Ó ahead, bhí grán agus gáire, agus is all the cost and over the bar. Dan leabhar lomalán leis Scríbhinní. An tarnach as a gcéad chalan gweilach a bhí na hasa garda a gata na berice Ruairí Ó, a rifle a hólin, nar chola sé tarn agus i teachta na cleo. Trí huaire a dógar sé stoppa, agus mar dír sé passapu. Freagra ní war sé, ach fuam na goscéimena a bheith gimach chuai. Fuiire, chlí sé naidir agus lí sé dúchas amachán. A ha sé de sé hanna bheith bitch a meach clochamsa de sé is ceála a ha stoppa. Bain an ceála starlum hain na sagach de borastí a dúscid chunne. Áit nachra an amhánaíocht bhuiil choláidir agus a bhí sé ó yes agus sa gahéid. Agus blianta caiteige beagán ratha, déidir is a sagart fuiire fuirin na hort chofáidir with the canis minúir an chundé. An I ceann go na clubbannaí ba umrátí gur chunne. Nuair a chuin na fórne chun táirce a lámór, higann sagart go léim rob bobbalse agus a chosa níte. Mar ra fiasóid go glún chéadí córic, Breandáin go ra umnáite os cían an níos. Scafarí ar a seantathaí a chuir gogaíocht agus a díosach a chud sé clúthain beo behíe. Hic sé freisin gur begahá a bheith an agóid na i leabhar na ruilechaí ró. Tú a gur te ceann cín bheith mílí caite sa an néistíe agus bailach eile cínt aimsíthe ag na deisceirtaí. A chuoine sé phléin, bríon na hosaí, a measc na nimreoirí, agus go níonach sé héin agus an beagán locht tacaíochta a bhí leis unra ar a báid. Ní bheith go ráha in sinán a chanimirte chuir ceall agus go scéal na níosnaí i níos sa bhisrú. Ag de hama agus idir gomór chun deire for a sagart cogur glóise nimreoirí ba héigearí i bhí ag héin agus nocht a heftschó. Fós bhí chuid bhag an dára le caite agus an chosácht ar a scéal go an neamhhard i bhí ginnta á chóirle na de brunú tíomhdíine idir na tagart an ecin is na háit ar sé héin in na heasa. An all le na chaptíín agus lóir go híisio. Is it time to start creeling them yet further in the shop? Showed go leabhar over the bar. Ceann a léirín chuile leanach gan an údar ar chlufií chumanú clas gael, ein an gomhá a hiic sé nach ra an agriocht héin gon locht na bhuiile. Ní mar le cumanú clas gael amháin a bhhaid beornse, mar a deir sé i deire in leabhar. I do not much care if the great men and women in Irish history had feet of clay extending to their armpits, as long as their brain boxes were working. I close the country shall go and tachta hashtag TVD eggs, get a borsty, left last the lina for new question. I was humly Breandán a Yorgo, I was called Yehedje. Scaring even eile atá Iar-Chonnacht in Leabhar. Breandán, inside the sanest of us, there is a wee preacher struggling to get out.
and before I don my beretta and leap into the pulpit, I shall tell you what the GA is really about and give myself 2 minutes to escape. After much consideration, I have come to the conclusion that the GA is really about Bill Doonan, heading for Monte Cassino. Bill was a member of a family of travellers that settled in Cavan, and he was a natural footballer. He was also a wayward paddy, and having joined the army, had been trained as a radio operator. He itched for action in the real war that raged across Europe and elsewhere at the time. Bill deserted, crossed the border, and joined the British Army. In the autumn of 1943, the war in southern Italy raged, and Bill was a radio operator with his unit. One Sunday afternoon in September, he was no longer to be seen. He vanished, as if the ground had swallowed him. It was considered unlikely that he had been shot, as there was a lull in the hostilities at the time. It was a mystery. A search was mounted, and at last they found him. Even when they did, they found it hard to attract his attention. He was up a tree on the side of a steep hill and seemed to be in a trance. And in a way he was, for after much effort and experimentation, Private Doonan had eventually honed in on the commentary of the second half of the All-Ireland football final between Roscommon and Cavan from Croke Park. He was too indispensable to be court-martialed and survived the war to play soccer for a year with Lincoln City, and afterwards won 2 All-Irelands with Cavan, one on the Polo Grounds in New York in 1947, and another in Croke Park the following year. If anyone ever asks you what the GA is all about, just think of Bill Doonan, the wanderer, on the side of that hill in the middle of a world war, at home. Wharton go a 100 míle maithe hí sé sin céach ar fad go bhhagadtí an Fleinstead. Bé cisteanní agus míle fáil sa rúmpú, ba bhhailm go gurach daoine na cisteanní atá ar agóras chat nó ar agóras Q&A, agus fitim ar na cisteanní sin ag dire an teisiún éiscúing caint Chris Meán a chluisteáil. Tá Chris ina haidir, Scoilinn Bhéarla in Ollscoil na hÉireann Gaile, agus be se caintling faoi ór an na bhíon agus an paca asal, ceol, cuimhne agus caiblins san Ollscoil, sa gcéad Ollscoil is cír Breandán Ó Lig Sinn I gathú. So facamuid an taular adsa Chris agus go a 100 míle maith ag Martin I ríist. Go míle maith tá ar bís a bhein seo aniu agus an buíoch as an deis a bheith ag labhairt Luise Nacht aniu ra. Cuireadh Breandán Ó Cuireadh agus Cumadóireachs le chéile chun an támatá caite ácruthú in Lig Sinn gathú. Cuireadh na cosúlachtaí idir actor in Ollscoil agus actor starú le bunfaoin réaltacht agus taspáin sé chumach gur féidir iad an star agus an chuimhne a bhúnlú agus a háú. Tá pápéir seo, phlé mé úsáid an ceol mar ciúta litereach an ordlathes hóisialta a léirú, agus féin an ceol sa chuimhne, sa coimhlint, agus I macail na staire a chur na hábhreacht Ollscoil I Eithir sa rééis seo agus amach an seo. I dosach cúpla teoiric a bhaineann le próiseas cheachada an ceol. Glacham leis an teoiric gur fórum takes an ceol agus is féidir léamh a chumsin sé chumá na chumpar agus na stara hóisialta ulig bhaineann leis. Seo an cur cúige tá an úsáid ag lulas a líre mar hampla ina leabhar chumsa ar chreig I leabhar na farraige. I mo chruthú go féin, tacaíonn múna de chuid Stephen Brown leis an strátéis hermeneutic seo. Áitíonn Brown go bhfuil fórum treisithe hóisialta bunathe ar áitiú comhchiiliúil I gceist le seachad an ceol, ag díritir ar géal dúlacht, comhchasúlacht agus oibreú a cruthú, agus gnéomhar a fírinniú dhéanamh. Chun Vincent Negia aintint, caithíonn seachadóir mar taibheor cada all an a lucht éisteachta.
Mátá siad sásta tugann lucht éisteachta cead den seachadóir an takes the cheachada agus sa láthair seo cruthit ar cóthuiscint idir an gá fortí. A glanúnt John Miles Foley is a interpretive contract an tanam a thuirí mé nó chunar léir bhíonach. Á is féidir an chunar a bhrise ar phríomhhalach. Feictear an trí cinn seo in Lig Sinn a gathú. Mátá an takes mí aréanach dan a cáid, nó nuair an nach seachtar an takes I gceart, nó an tríú cás agus an cean is tábhachtí b'éidir, nuair an nach dugtar cead an lucht éisteachta an takes cheachada. Aoine an chunar níos casta I gás ceol taifeada in néintear seachada an takes go hindíoch, agus ní thunan an seachadóir agus an duine a rinne an bun taifeada. Sa chá seo tá seans an go bhfuil luacha nó leas nó chlá oibre gá chuid féin ag an seachadóir agus ascraíonn faibanna maidir le ceadahuairt má bhirtíonn an seachadóir leabhart thar cheann daoine nó duine eile. Agus an takes á cheachada go fáilteach nó go leithlasach le haghaidh mí unreabháil. Mar bheith sa léir níos déin bhunan sé seo go háirithe leis an gála ó Meán san Ollscoil. Chun an aib seo a réiteach mullen Alan Mórdún go bhfuil sé níos tarbhí a dheafrú cé atá á dhéar I áthíarbhnú I rithim teachada seachas céad. Ceapann na Gaeilge idir na ranfortaithe agus na luachanna á dreisiú a isú cás ar cás. Bhain an ceisle na cosúla le cuimhneáin eagrithe agus cuimhne hóisialta. Is próiseas atá ag siar airú éon cultúr agus chomáile sin is salúbtha é cuimhne na bearsan agus na sochaí, agus bíonn meascán intí de iarrachaí, den tálaíocht agus den chuirigéal teilúil. Mar déir Jacques Derrida Inspectors of Marks, caithfear oidhreacht a scaga agus a rodnú, rud atá á dhéanamh faoi láthair I ggóhéic mbliana na cuimhneáin. In cuimhneáin eagrithe, feimíonn an tám atá caite mar ballasta agus mar bhuailach a réim, nó meállasta cibé an focail fearlat. I gás éireann tá complex mit seolaíochta an bunaithe ar léachas agus ar bhirtíireachta ach áiríonn sé chomh cócheangail ó éagnacha an gásnaí déag sé cogan na saoirse, cogan na gcéad agus na triblóidí an fichiú híis a bháin a chuir san áireamh. Téann an complex seo siar I bhád níos faide ar nóibh tríd an iomaí éirí amach eile. Ascraíonn an tuilleamad amhráin as an complex seo agus na starra folachúla a bhanan leis ar gach taobh. Méideatar capital socialta cócheangail nuair a hagann an ceol seo agus seairmeas cuimhneáin le chéile is ballasta an tám atá caite an seo. De gná, Darla Brown, roiintear tarbheith an phróiseas seo go cuireadh, cibé acu ar leibhéal an bhothacáin an spreagtha nó an gníomh. Tá taithí cuimhne socialta na hÉireann éagaram áfach, go bhfar folachíochta cholíneacha agus coimhlinte in bhánaí gan réiteach. Is minic go bháiltear dearcaí eile amach as a próiseas na cuimhne agus daoine a bhfuil an tám atá caite marmh uallach gomh. Is sample samrach é an tarrán náisiúnta den imanaí seo. Fiú má teispáintear gnéag an pobl I déobh an áráin náisiúnta, ní gá go nachléironn seo til an náisiún ina umláine. Sa chás áráin ascraítear as cuimhlint, is féidir leo codanna conspóideacha den am atá caite a chiombalí agus is fíor é seo maidir le áráin na bhíon. Tos go gcuireann áráin mar seo go bhfuil an lámh uachtar faighte ag dearcha áirithe ar dhearcaí eile, tosaíonn cuimhlint nua faoi chúiseanna agus idir bhíonathe na buncomhlinte féin. Sna blianta tar éis tháinig na gcéad in éireann, chuir daoine ar an gá thaobh den conradh faoi chealamhiú de ar an bhíon. Dáigh daoine bhíon aig an conradh gur simbol public dána go bháin é an tearán. Agus déir an phoblacht mar hampla níos forsúla go raibh an tearán part of the Free State camouflage of its Crown Colony partitioned freedom.
Gá sin beag ná siúnathe sa tuairisceart ag rá God Save Ireland agus a nation once again seachas ar an bhíon. Ag an am céine chuir hiad si ar aontaithe agus ná siúnathe bunruptúla agus grúpi eile go lehéid, nach rá smacht ar beacu ar an Ealaíon nó simbalaí eile den stáit. Den na grúpi seo, bhear ag simbalachas cuachtach an Ealaíon Scríbhinní deachra ar aigen réit lóideach. Bhí lucht cainte ag an Ealaíon maidir na tacaíochtaí ceolmhar chumá an teanar John McCormick ina measc. Bhí sé ar an údar ar an Ealaíon féin, Padre O'Carney freigart Tháinig Tribune náglacha an Tarán mar an Ealaíon náisiúnta mar bhalla ar a tacaíochtaí ceolmhara ach as an astute and very necessary political move. In dús Baire Ó, bhí an rialtas sa séirstart drogalach status effigiúil a chuir den ar an bhíon. Thóg sé 5 bliana é a dhéimhnú. Bhí imní ar rialtas ar gá haimh na teorann faoi neamhthachracht ach ar cúiseanach an trára ar nóig. Bhí fíorchans neamhthachracha ann. Idir an dar lá is fiche as an ceir lá is fiche in nua 1935. Gúil teag dúgraí an long leistas SS Comer a dhílódáil I Galafart na Gaillimhe. In agóid in aig unsathe a rinne ar Catholic sa tuaisceart. Balla Sir William Kelly as bell ferste an Comer. Trónána an dar lá is fiche, bar seáil na haibrí tríd na Carach, tionlacha ag a manna drama agus fífanna. Tar éis na mar seála, chinálaidir ag an Galafart, díreach is cáir na Comer, an sin cheas siad ar era agus chasadar ar an bhíon. Sa sampla seo, buntar úsáid as an Ealaíon náisiúnta chun grúpa eile a bhagart agus a eisibh go poblí. Tarlaíonn an ceol trí orsa agus comhréigean agus níl seansar be ann gur chun ar léirbhíonathe a bhí gceist. Sna Meán a rivan in Sealaíú leanan conspáil ar aig maidir leis an náisiúnta. Ar bheith an Tearán ceart go háirithe mar an neangneofaí an crícéalt ag an Sealaíú, agus go raibh teannacht na garab fós gan réiteach. Scríb fear dar a blasan a minstrel boy chuig an Irish Independent, ceire seachtain rivan in Sealaíú agus déir sé. From the point of view of national sentiment or resurgence, the anthem does not mean a thing to me, and I fought throughout struggles from 1919. A gléibh idir na línte tá rudí samúla ráteag Minster Boyan seo, nach dóilm a dachan sé féin. Áitíonn sé gur gá ar an nua all, an anthem which would have no association with internal bitterness or strife, and for its sheer beauty alone, the men of the North would stand in reverence. Rnoig ní deachar an Éireann achantan seo, chun bitterness and strife a cacant, churann sé bitterness and strife chun cín. Cé go nadmhíonn sé dearcaí eile sa litir ní thugann sé aird orú. Fiú amháin I measc iad siúd a bhí sásta an phoblachta in Sealaíú, bheadh daoine ann sásta ar an na bhíon a comád mar an Tearán náisiúnta. Daoine sé glán dermid freisin go raibh na mílte daoine sa tuaisceart ar an taithí céine chuig agan na saoirse, ach ar ghiúsigh ar maidin beltaine 1951 ar thaobh eile den teorann agus bhí siad fós faoi smach na corónach. Ní rá roa acu ar bith ar thaobh aráin náisiúnta. Vector an dearca seo an Lig Sinn a gathú I déobh Cóir ó Meán. Dúraglinn go raibh lá an sealbhathe buach a hábhacht sa políteach go dtí seo. Tar éis dó bheith amnathe mar an duine an nachfleag an leacht de bhar a ró mar cheanar ina géal, agus an cinne ina fáil boicot a dhéanamh ar an Shermanas. Dar leis an Connacht Tribune ar an Saothar rivan in Sealaíú, bhí fianna fáil ag dúil tú Harcean roughly half the nation. Ní thugann Cló Iar-Chonnacht ard ar an grúpa seo. Léonn sé an méid a bhí scríofa ag martí a gríofa I gcur an haisiil, go gaithí éimeat fanacht lena arclaí, agus déir sé. Can bhaintean dúnatá ag éimeat leis an scéal, an bhfuilimiid le seans a chuirt an phoblach seo. Arís, déanann sé neamh ard umláin ar na daine a bhfuil éimeat agus a arclaí bun úsach gá góras creidimh.
Darla Emily Pine, Credrin Buathorni na Caivlincha, go bhfuil an tom I láthair níos fearr nar an tá ná an tom atá caite. Agus mealtar run fáirtithe I broses an cuimhnacháin cóbhá a bhfuir de íspáirtigh an amatá caite, ach gan iad a aistriú go dtí láthair na huaire. Gcomhar sin, mar deir Pine, más tír actranach an tom atá caite, is actranig iad na híspáirtigh I saol na líne seo. Ní mar tírig agus íbeirtrig a bháin a chuim sin na hatranig sin. Feictar é seo san Ollscoil I winter public dánach I Chinneáin. Culture duine dá bhic tar éis dá bheith gampa géhan le lindathe an dála. Cuireann an teilech peigín go háirithe an locht an séirstát. Ní nach anam gur as an tua iad an chud is mó den a public dánig sa scéil. It's féidir lo a bheith mar actioní is súla winter na carach lucht ina gael go háirithe. Mar déir ó hÉireann san aras. Cé go ma de bhunan na tíre fórmhór lucht cró bhaillion caiisiil agus nachró cudacu ach glún bháin ó na brogaí tarnaí, mar deireg munta na tíre féin dégadar an slua sacharn seo mar chlua a dúan actranach. Is fantasach é, mar sin, go néir an gcomhairle ó Meán seo. Níl mise ag rá ach a rá gur bé an leachthuas an sin ar an gcearnóg an rud is tábhachtaí. Taobh amuigh ar nón is de smínse agus de chuspóirí an rialtais, an taoisigh agus go fiú an tír ganadóir a rinne airí na gilabhríide. Bhí an grás is an áit a míon náire, rud nach féidir a rá faoin mastard Spáine gúd a rugad ar bhord, longa. Tá implacht ann gur actranach é de bhaléire agus a lucht leúna, I ngach héal den focail. Le harú toban tón an ráite seo ó híocháinte go bagrach, tá an litir minstrel can intana ó ma. Madrila an na bhíon mar pláisiéis an Ollscoil. Tá an focail W.F. Trench an talamh na litriachta I goláisna na trinóide sna físeáin chun Cuireadh. I nuaidh é fichas nuí, I lár na conspóide faoi God Save the King ó hasa don Sean Ascol séirstát éireann le líne chuireadh de Rásí goláiste na trinóide. Deir Trench, mór a réiteo faoi conspóide an Ealaíon náisiúnta, we are liable to be regarded with scorn, a rebel rather than a nation. Ag Sherman san sealbhathe na poblachta an Meán Caiisiil, tá dearmid de feite ar an lecht thuimhneáin á nachtú ag an gcomhairle. Rialaíon an ord go hunláin. Aoine an gcomhairle Féach. Dógur sé ar an buan ceol an lucht oibre, Ealaíon na bhíon go beo le ridel. Is tábhachtach iad na trí focail deireanna, caithfear tel a bheith ann, conra leirmhíonach a bhunú. Tá is ag buan bhana an lucht oibre faoi seo áfach. Joltíonn sé an Ealaíon chasa, umprion agus téan an banna go dtí an bob. Fógrainn an slua ar an gcomhairle. Casú féin é croch suas é mar dhéanamh fearr, cuimhnig ar tathair agus de bhathair. Níl sé seo cead á thuireacht ag an slua. Tá an ghearm ar na glúnta a nuas lán le hÉireann, agus buintear an bon as an hauntology de réir a déirda, nó I bhacail eile marmh ólach na staire. Fuiéire, féin ó Meán smacht ar na himachtaí agus buachail na bhain méidetheoirí ag tacailt faoi stóir na Gréasáin. Ordíonn sé, silence a faca asal, tuair almost de Ealaíon na bhíon. An seo áitíonn Brown gurb é an target of control is suntasí an smacht na húsáide, ina úsáideann an seachadóir an ceol ar a hon féin. An rútá ag gceist an seo ná iarracht conra leirmhíonacha go orsáil trí unró. Is feibach aontacha dhéantar sa chlé seo. Tás go seasan sé ar gníomhar taobh amuigh den cheapad a féin. Sin é, almost a bheith ag an lucht éisteachta den árán, agus na ran fortaithe ullug a aontú faoin céal an terminus ar fád. Ach ar nói, cuireann an buachail suas an cearnaí míceart, agus cleistar buan ceol céalaí an caiisiil ag sinnam an rógra a dubh.
Rishin and slua amach ag gara agus ag dansa fud na cearna. Breandán Ó machin seo mar chet ábhar a matchol. Ach glachan and slua leis an gealdúchasach, mar gníomh fíor eibneachta hóisialta. Níl náisiún malartach ábhála ag an slua, ná faiban a mí hásteach de náisiúnta á réiteach. Is é atá ag táliú ná I bhacail gí fuútáin, go gur an dansa ceall an am agus spás starú, mar go maran na daine in present unoriented space, and the idea of a precisely located goal loses relevance. Ash umpian an actra seo an faradine na hÉireann a ekin decan kyberd, not so much born as made, gathered around a few simple symbols, including a flag and an anthem. Bunan ó hÉireann ansalt as shimbly neifa a hestu. Is iad agahor an nuachtáin ag rá fuck emmet agus a arclí, no an tamani podric mac pyrrhus all unsi ag an gipin burka, quid den assembly is suntasi. Ach tá neart sample ceolbhar a am. Níl an banna práisní Frenchist banna elevat balin cashel. In an taron náisiúnta cenim ach an erid. Tos nachró ach trí fort acu, the wearing of the grain, the three flowers, agus an ceol atlantish of one leis an scanan, the message of Fatima. Cé go the Rangian repertoire banna práis ó chobar na Guibhne. Náisiúnachas agus Ívána de hir gráthairí marva. Is tichim kun áféisi an tríú arán. And a bhain an bon ó symbolachas na nerán eile. Vector seo chomha maidir le banna an lucht ibre. Ceoltóirí bhatha bhí untu, anon go raibh tugad an ól agus nachrá a gumas marshal I línte díreacha gámeach éire gan roinnt le fáil acu gcomhar. Tá rian na haicme an freisin. Sa fáte glimach níl mungil de roiste sásta le in sealamh na poblachta agus ceistíonn sé. Cén buntáiste atá an don ar bocht. Symboliatar Chanas na ceiste seo, níos deireann nuair socraíodh an banna néad Frenchis an banna is massa ag ceann na paráide ag an gcomhairle margheall an leisanna ceol agus a néid a Harbheith nua agus gáfach. Cuirtear banna an lucht ibre cool na paráide áfach, go bhrí nachrá fanta don néide ach na capíní spec a bhí Harbheith gréisiú agus gan mór an slacht. Cuireann an núiltú an teirán náisiúnta chas a ceist neamh inste cosú le mungol de roiste. Cadatá an dún. Tarlíonn dá actra suntasacha ag tús agus deire an urscéil. Cleisimid an luas a scéil faoi dheorseoir na Ollscoile an puca a fuair fost de bhar a service arms de gaga cara ach níor thuisce bunathe ná bhain arún mirúltach dó agus bhí sé ar na daoine ba thresa agus ba bhrúdúla sa bhachtas in aiglucht na lengte gorma. Dúra glynn gur an actra bháin dó, bhí sé a muig faoin tír ag búla lucht lengte gorma a bhí ag iarraí damsa a rith. Níos déanaí tar éis praseach in sealbhathe, cuireann carasai dúirí ó na barrací isteach ar céalaí na saoirse, agus iad ag marú dram lads óga as an tír, sin é poblachtánaigh istíigh sa hala. Tugann cipín de burca chun a bhaintear a hosant, agus éireann an trad níos massa, agus an sin tá dansa cuireadha tar éis leacht na saoirse ag an gcearnóg á thiobh ag ceann de na Chianachánaigh. Sa gá chás, scrisan foréigen dansa. Déanann an dara haptra raibh hagart na triblóidí, in éinecht tá riant na chuibhlinte agus cuimhne untu nach féidir a scara ón na chéile. Tugann net bliana na Guibhneáin úidir don machlaí na staire ó Lig Sinn a Isrú. Bhí Sherman as Cuireadh inanimous a bheith ann in anar fiche nói in a néin bhí camóra chun fábacht réige na hÉireann. Ba é smaoinemh de chuid féin a Gael, go háirithe Charlie Flanagan a bhí ina aradlí agus céirt ag an am. Go ginearálta bhí daine ar mire
Fuin Shermanas Á Orsál Orú. Rinne sifra éiken cursis ganta nuair a scríbhí turas.ie. Cé nar ceart na castaí a bhain leis an IRC a ligan in nícumhna. Bhí buil an go néonfí beagní den nasc láidir idir constáblacht réigean na hÉireann agus an fáréigean cholínach. Sálaigh, cad a tharlóg le linn Shermanas gá lehéid, gá gasí ar an na bhíon, ar an bunathe go ddíreach in aig an orsa cholínig sin. Cé agus céird a bhíh fiarbnathe, agus cé leis a bhíh únéireacht an Ealaíon agus a chiombalachas go léir. Nuair a tharla an actra sin, ba é the gentle black and tan le Breandán Ó a tháinig chun cuimhne is éasca. Ach tá machalí de Lig Sinn a gathú an chomá, san ionanas idir an gcomhairle ó Macín agus an teachtadála Flanagan. Go dtí an lá tá aniu, leanan an conspóid céine ar aig, maidir leis an Ealaíon náisiúnta a luag thuas. I 2008, Scríbhinní Ó Túl píosa tuairimíochta a deir go bhfuil the national anthem is the primary mode of articulation for a notion of Irishness that is as dead as coffin nails, agus áitíonn sé ar something more meaningful. Arís, is legan ein taifeach na staire é seo. A dhéanann actranig den a daine nach néontaíonn leis, agus déanann tír actranach den tuairiscirt go cínte. Cúpla mí ina dhéag sin, scríobh Gay Byrne gurbh air leis páirtean trombone in God Save the Queen seachas an ceann in Aoine na bhíon. Ar tuairis.ie, thug Seosamh ó chuig frithá géir ar O'Toole agus Byrne dar teidil an fada win the gentle black and tan in áit Aoine na bhíon. Cuireann sé locht ar Mary MacDonald freisin, as a bheith ráite ché go gura sí fáilte ribh Ealaíon náisiúnta nua I gás na hÉireann aontaithe. Ach is féidir a rá gur hit ó chuig sa dul ceann céine. In éireann aontaithe, beag actranig déinte de ghéine áirithe eile, mar a tharlas na blianta luatha an séirstát. Cad a gceapfadís gá gasí Ealaíon na bhíon ag Shermanas chuimhneáin. Sinní an aib a Ruairí Ó in Lig Sinn gathú. Ní féidir conairí léir bhíonathe a bhunú trí mí unraváil I déobh Ealaíon náisiúnta. Is rud suntasach é gabhraí sin, gur fóisial gan litir seo sa Connacht Tribune in 1986. Oops, where's it gone? Dear Sir, I was present last week at one of the Galway cinemas and I was disgusted to see the disrespect with which our national anthem was treated. People who sat spellbound during the film rushed to the exits as the national anthem was being played. The position in short is this. The idiotic acting of the so-called film stars is treated with breathless admiration, while our national anthem is offered the greatest possible insult. Can anything be done to remedy this sad state of affairs? Yours sincerely, Breandán Ó. Is cosúil go nearna Breandán Ó machnamh faoin aib seo sa trícha bliain ina dhéag sin. Don léithir a bhfuil olalas acu ar an litir seo. Éireann feidhmeann Áran mar chiúta in achra thuascaigh airiseach den sealamh na poblachta níos cuaigtí gcomhar. Tá actra eile le dearnas a chur an Lig Sinn gathú chun cuimhne. I character mar Martin Brennan, Fermior ó Slígach, Cos Steve Coogan come out to Black and Tans ar Hillafís Trastíre Seasanach I 2019. Scapag an físeáin go tacaíocht. An céad bliain eile, Taration debacle modulation gComhar IRC, Cuireadh Lagan Wolf Towns come out to Black and Tans go bar na Gartacha, agus fuair físeáin Coogan docht nua a ríist. Sa ré digatach seo, agus daoine scapa an a chéile, tá an actra seo cosú leis an nóméid fíorbhneachta socialta a Aoine an slua I Lig Sinn gathú agus iad ag dansa le ceol céalaí. Beidir gur bheith ó hÉireann féin a scríbh. Níl Shermanas cuimhneáin séir ó clainteacht ach léirítear luachna an status quo. Tarlíonn sé seo go minic, taobh de Cuireadh an áthhainteras, agus galachtar go míceart leis go bhfuil an cuimhne hóisialta roinnte go coram. Sin é an fá ar dhiúltaigh Mícheál Ó Higgín
freistal an Shermanas in ardvacha an seo catcha noig scéal a bhaineann go mór leis an bléisio. Is féidir luachan a faoi kilt faoin na scéalta ifigúla amsí áfach. Trí héicsanna, hóisiilta, sóisiilta mar an kill. Léiríonn na tagairtí culmhar an Lig Sinn gathú tena soch follató gan réiteach, go háirithe I rihan Shermanas an sealbhú, agus ceistítear cósaíocht na miteseolaíochta. Ba hábharach nuair a fáil sé an tuairscéal sa bhliain 1976, agus is ábharach inis agus sa tócaí freisin. Gur míle maithí. Gur míle maithagad Chris, bhí sé sin fíorspéisiúil agus Harbh códaí nar leagad díú, agus tá míle fáitinis rih cheisteannaí ón Locht freistal agus is féidir na ceistní sin nach choraing, chuid agóras Q&A nó chuid agóras chat agus tá rint ábhar tacaíocht chena hain. Tá puinte ólas an seo ó Chuireadh is trí éireachtaí dónacha a chuirtar chuid an obair sá agus is suntaí a grís sa stát. Sumpla mai se cuman Ollscoil tu an daine goid fuineh. I tréál daine óga trúntaí Breandáin agus gan go thuir go minicach iad na mochas na Madrí ó bháidechaí nach ra gláánna gimmart is a glyfa mór a saran. Is na híireachtaí se I deascar Christy Ring agus David Clifford. Tá de Breandán Ó Contas ar a blas na fírinne éire chuir sí san over the bar. Sin an tíh bhfuil tóir ar a leabhar cháithir blian ó féil siad anchaint ó Wharton gur a maithagad agus an sin tá puinte ólas freisin CGB Fair Play Wharton bhera de chaint an písa scíneachta is sár ar léas a Christy Ring eistigh Breandán an cór bunaí ar dionann scondain faoi Wacky agus Pádraig Tyres le cluisteir hostal ring ólas I hid an nómaíocht a gertéid agus hóbar gon chadr vetrú cisiú go airí gur léire Breandán ólas certa a glyfa. Reistú bhairí cordú le chéad agus iad a siúlsráideí chorcha annig go héad an levéí an bair go chubaní eile seachas fánaithe in cheanna a ring I gimocht thart a lána carach seachas ómos ortó. So bhfuil ceistení beidir ag ar bainalaithe agus ag caintúirí an lei má tá ní go ach an láimh a chrocha. Mar bhfuil ar buinte chud mé ceiste bháin ar Wharton mar a misteéis má tá sé ling. Ní sem bheith Martin leis. Stíirech. Mae ceapla go bhfuil sé ling. Glosin to mé Wharton. Gur míle mai as de físa cainte bhí sé rás ar fad. Tá stair tá min stair agus mór stair tá léirgus in níidir seoire tá scéalaí green aber in over the bar. Ach mar a bhí ruúí ar ball. Bhí sihir eile leis beidir nach ra an nid a dáirtéir agus bhí tuiscint an lehan ag Breandán ar chósaí sport. Sí sé leabhar frisin faoi chósaí rugby Ciarán Fitzgerald agus fuair an rugby na hÉireann. Bhí tuiscint an lehanige ar chósaí sport, nara? Well, bhí go cinnte, well, dín tú stoi gatú cíine go tógiú san íse. An áite agus an bhfuil a tógiú a stoi bú ba chúis leis sin, mar couple blianach in sin dionú srá tenifíise faoi bíal ó héad, agus dionú srá radio freisin maiála. Agus is frustal an dearm a dtíana agus bud caiinteanna chéile ar gginál cór inis se bhfuil bud caiintéil agus iad a breanhhain agus a géisteach in ar fuide da. Nach fad ó bhí an aimsir Breandán a dhéhéad agus an aimsir Wharton í híre i dúsaí. A rugú scór bliana na dhé. Gur muid go thomláin a bra nó gur adar go thomláin a brahead an radio agus ar fápéid leis an nuacht stearnaí nuachta agus spórtí hort chóir. Agus tá scéal álan sínam, ní sé Breandán sa leabhar, tá scéal an deas a bhíonn san tarú síl sínam seo. An lí de ceadacha dómas bún chimle dimir gaile agus cíirí chéile gaile agus blaclí chéile go ceannis na hÉireann. Agus bhí fear as corcoíine Joe McGarrett in na chaptíine blaclí a garda bhí an. Agus maiáil chósaí cógaíochta agus rudí bhí go leordíine nar heiste le bhhaile chuige nar an antheiste le bhhaile chuige go de héhéad ag an nám.
leis tréáíon agus imile fu na chundé san di go leorú le bla lia. A mé sé gobar bla líon pe se gobar. A chalénda, rú bla lia an cuipe agus brunú corn begaid job geall. Ige sé lá a tróla sin ráí chunna bhí garda stúrú trachta agus du metógaí bána siú chu fadahaid. Agus has Carl an Ash, agus Jira and Farho. Do you know who won the match? I do, Orson Garda. Who won it? Kerry Dublin won it by 4 points. Thanks very much, Jira Garda. Tomanis Jimilish. Came in Garda, Joe McGarrett. The Asher Douglas, and Ready Connell, Kerry were like Hishko on Cornolaka, they came the yard on the yoga. So Shinan Taro ta tacaíocht, me just ta Mishe in you and shot. Na die geen jaar Cheval kid zich a second or me 11 there. We me broe crack piece or we make happy have a law of them straight away. So she didn't see the Toyo Breandán Ó ahead. Agus we see me rugby, and I guess we stare a yarity scale the yarity staff with yes. Len the via to hen or see me gehena. Maar we heen, but give me give me my garage like agree with the hÉireann Chile, but we can stay in Kieran Fitzgerald, give me show money like I spell for you. We share so not scoring ideas and not your Breandán. Agus near Ventus got a see me again, you go over for you. Agus Morton, hí bua ego hÉireann agus I gére seo eile ferracht can holahan. Aber lucht lehoireachta harfa farsing a hífro. Beidir dína nach gur spéis gaid gúsí sport. Which she actually was initially Rushalo. Good point you should be there's a road a lot hagar ocean Sagains. I guess being go Irish Yab Gulor if he fáil gun te Rosime Gursi Sports. Marial the Goss Cló Iar, you would make kinship of that, but what is that? But big brother of you. Bon. So that a honey clear eHEireann agus can hold an ar noi major being commas unto because being gift Jacob. A hook shit him and over the bar go hardage. Ni stoin nach me has hulken hier wil je. I had wel what had got a merle over the bar. Maar among skip we ni doilem go chi jahedet Gonómas agus gon cháil agus atá tilteice. Agus stoigar maiall in níomh sin réide le ó hÉireann agus canhúlahan agus bhí fearile bhí gobar san Irish Press Joe Sherwood a bhí ní an gartahí sin bhí se gobar le ó hÉireann san bhí Breandán san Irish Press agus colúnaí bhí an agus lit fear litrechaí a chu sin mar amachtád atádó she was a hen get again kunstpoid madera. Agus vi we gaan kantje Joe Sherwood agus vi doen er zo'n game in de show. Kato si an tahu seal se a chursen ske go gat wa scenario agus stoi sim maach you're over the bar we yet your we won Jimmy an the fi Greece. What is that? Ken sin du dé sé éis gut a gomráid le moheidsen ó beidir daine ripe gan ní sógin. Go mí maidhhartan agus mar tá mí fáid rih ceitníú pointolalas ri go chat. Má tá Chris an chu mu ceiste Chris a chomá bhfuil tú linge go mé Chris? Yep, Tomlin. Ítach bhfuil go mí head sa frisin as de chuitse kainte. Nor vi me géisteach le vi me smuoinú go láidir agus tú caiintear na chomórthaí lehití Guy Biner agus Pierre Nora agus na niche in jentar chomóra orb agus na niche beidir ligan muid nearmod gomininic agus an éontoras. Agus mes tú ken fár hífra se cuasaí políocht a chomór agus rinne se link sin I gathú agus an sin chomá be mu de caiintear ball thionnach ar mohuánach. Bhí ceis na poblachta gomóra geiste isionnach ar mohuáin freisin. Well, it's cast into sin. Sílam go bhfuil an ceist na public dáin na public lárnach don
den ceist an náisiún in omláine maidir le héire I rith an fithe héisiú fád. Ní féidir Germany enamh ein rud a tharla idir béidir na land wars no rudi taifead de sin. So sin é an rud faoi gcomhar agus Scríbhinní in éireann bíonn Jackar dermodí enamh ein rud a tharla rive an rud sin. Agus nuair a ascraíodh na tripológy tháinig na cistena sin ar suas a ríis. So yeah, Larim faoi nóra mar hampla I mo chráachtas agus in áitina eile chomá má galbhain níos am agam béidir go mé an am ábhar níos farsinge a leabhar faoi ach yeah ní féidir Germany enamh ar ein rud a tharla in éireann le linn na gá na blianta nuas Tá ábhar spéisiúil play an cínte. So ó híomh an cheol Chris agus tá go leor mionólas bailí faoi chathair na Gaillimhe agus an cóheic sa bhain leis. Ará taide suntasach a gceist lei sin? Yeah, tá taide suntasach an go cínte. Bonam an tunker as na nuachtáin le líne sin chomá. Bhí níl literacha chun na hagathóir chomá anis mar a bhí an sin béidir bhí na literacha a scrífa sa lá sin níos cruinne béidir agus níos cadéon focail Lord hui siad níos dubhna béidir. Is Jackar alles all faoin ceol agus an chuí a bhí an ceol sa lá a bhí Breandán ag scríb Lig Sinn ach tá neart alles faoin ar an náisiúnta gcomhairithe san nuachtáin I litreacha gcomhairithe. So tá an tionchar atá ag baint as an rééis sin. Tá hácheist takeíocht ceann go bhórtan restal Martin ar éon chlife I riamh in éileach le Breandán. Agus am mór Martin linn. Tá mé seo? Yeah, bhórtan. Ní cheappa gur himime an a híomh ach tá sam go ramuí cluife a ra aige agus ar seisna aige agus gur himime bhfuil ríiste coscóntar in áite ach ní cumnach muí cluife himime le tí caramór agus á na chuile seánna chunéile seán 20 ó chunéile ach ní chuoinech ram síneach tíle Breandán a ggéan cluife fiú mus gon fres ach mar a dhéanam is minic play agus if you want to now not a slow motion or reruns on innovation fresh. Brunina my head. Agus tá ceist go Chris chomá. Cecha dánig Chris Tresna híhir rindan ihéid I dosach. Cesfá well tháinig mé go gaillimh ceithre bliain ó hin agus nuair chocró mé in áilimh bhí mé an tógtha ag an gcathair. So bhí mé ag siúil bhí árasán agam díreach os cóir an teach a bhí a rugadh Cuireadh Chonnacht atá inis
tá sé bhí an pot glumach san ar scéil. So tá plach ann, tá córa ann ar an teach a déireann go bhfuil go rugadh O'Connor an seo, agus siúil bhí mé ar mar chúil go dtéann go láiste, agus fecha mé fechan an gáire sin, agus déir duine bháin domsa cai tú Lig Sinn a gathú the léamh mar sin de. So nuair a tháinig mé trasna an nasc idir an pot glumach agus porach O'Connor bhí anspraga domsa chun Breandán litriachta Breandán ó hÉireann a léamh níos doibhne. Anhá, agus tá ceistile chuit Chris Ruairí Eithir bhfuil tú ling? Tá men se. Féidir mé fleá Chris? Yep. Géanta. Lúdan cinint ní slúthe faoin taide a bhí a tastáil agus tá méid díireachan is chuil siad an alt níos fuide i scríbú ar an ábhar seo a fuair is ar líne ionintach spéisiúil ar fad. Ach rud amháin a tháinig in níor dua orm agus tú bheith caint ná an litir sin i scríb Breandán agus é sé bliana 10 d'aois ag an nuachtán ag gearán faoin drochheas bí a thuairca áran a bhíon. Na níor chulla me sé riamh faoi sin. So is ítach deastar a Harlí rud a chéint mar sin, mar ceap me gur forward an rudí seo rólas agam. Ach an ceapan gur sé dá riire na ru sé maga. Mar domsa ná ach bóchail sé bliana 10 d'aois sin an difriúil an duine ar osan sé suas ach mise agus mé léamh na litrach sin ag smaoine bhar Breandán mar bhí aithne agamsa mar ar fásta. It's just pure undiluted sarcasm a bheith aige. Déta sé an difriúil ag í sé bliana 10 d'aois. Cé é de bheas hain faoi sin? Cés anna ionintach í sin. Sílim go bhfuil an gábrad. Tá an litir lán le hÉireann agus lán le sarcasm. Ach sa léanta sin bhí an tarrán náisiúnta casta ag deire scanán agus ag deireann le ar an rádio agus ar an telefís. So is dói gur an rud hagrann sé is a litir go bhaca sé ag tarlú agus sílim go bhfuil sé leath dáíire agus an leath eile lán le hÉireann caithfidh sé a bheith dáíire beagnach ar a laig. Beidir go raibh daoine eile ag gurrán faoi le Breandán agus chur sé a good smaoinse sa litir chomá. So tá fíricha ann agus tá hÉireann agus sarcasm ann freisin sílim. Mágad. Tá ceist takeísteach ar an chat fear réomhlóideach a bheith Breandán, ní ra éon agla ar tuairt faoin na bithí bheanaí na bath beanaithe, rud a bhí neamh chuitianta ag an am. Ara éon rud faoin na hóigeil ar árainn a chabhra leis sin. So ní is am bhfuil an túirí mead haon faoi sin a Ruairí. Well, déit bhí rá gur bhain Breandán le chlán réomhlóideach cínte. Má hosí a thuil siar stair ile an árainn agus na bhláthach agus na sagartí paróiste agus chuileúd mar sin be mit an seo gahan lei. Ach go bunúsach bhain maithir le chláán a bhí go thomláin in aig an chóris in aig de haglaise in aig chuile agriíocht bheith mín luig Marta níos luithe ná dhuine é Breandán ar éon lei riamhheige le mór agriíochtaí. Agus thosa sé sin is stair a chluine hain, sé sin na bháthar dília a oncailíam a flaharta agus ní amháin in gheall ar leabhar líní látharta agus bhí siad ar fáin band agus bhí
impluchtaí móra ige sin gon chuid eile gon chláán. Ach ní bháin líamach an sin na daoine eile Hall America, vís na Wobblies, vís fortí sosiálach, a tháinig aráscathe go háirín go rialta. So bhí an rud seo dacha le a bheith trid naig an chóir seán a gcónaí. Agus so chéalaigh sé sin is stocha ina héal hain ar dá sé agus ar dag sé áran. Bhí lai a gcónaí aige leis an underdog leis an duine bhí a trid naig an chóiris agus dasca sé sin an méid a chonig sé an méid a chola sé ó na rudí a hála dá bháthir. I mean, chuoinnig gáspar sin gur chuinnig dília a post mar múntear bunscoile aineoin na sagart agus an taspa agus chuileach in eile bheith na haig. Now bin bhean chrua a bhí an seasa na rudar bith agus ar éire lé seasa a na rudí seo ar fad. Agus bhí tunnach ar mór aige sin ar maithir gan éon cheist a dach leis na rudí ra bá aige agus go háirithe na rudí ar chrid sé ina naig níos déanaí ina héal. Díar gáháibh a bheith réalóideach sa chuí sin, just áte be go bhacha sé daoine gur cosar bolgáid á immertarthab nó éon cinál cás mar sin go ranna sé a gcónaí an taobh eile. Sampla amháin, haine rugby leis beagna chomór céine le omáint. Bear leis rugby ná pell gan éon cheist, okay? Omáint agus rugby an dá sport hahan leis agus bhí sé bhain sé sult ionintachas a bheith na commentaries ar na chluichí rugby inar bhí sé spéirle agus ascaige. Ach an sin dúilta sé dhéanamh ar tháinig de Springboks go hÉireann agus binteire. Okay, bin an úirtéach an jaar sé trácht mar sé. Ach bin an cinna rud níor bailcha big fe sé cholerá agus commentary dhéanana ar chluithe mar sin. Agus so cholerá sé gin géad se. Ingeall ar starnach cluine, ingeall ar óige héin, ingeall an rudí a chonig sé agus tála timppel ar. Bhí an báid seo aige leis beidir réhlóidechas ach duine ar bhí a trid in aig an chóris agus a trid in aig eincinál cosar bolla go bheith arsúla bhaine. Bhín ceangas na bun rudí a chonig mise ina héal. Gur mí maid Ruairí. Bei moet de file gehoord Wharton, Aberlet. Put je bij gewoon die zal die wel Ruairí zijn. Verder bij gewoon wijze drie hoorde gebeuren. Agus woord gelumlig. Agus a gaan de kerk die kriegen die schaske die en ja nog om hun gaatje hebben. Niet een check free. Ach je bent underdogs op aanzien. Dus dat wil zeggen. Wil je geld zeggen? Sáráite Wharton tá sin ce bhín teart. Díoch le rá Ruairí go me mu de file ar ráideach dáran go speisialta ag seisiún tíire go blé peine a bheith sang fhí chaithir mar pódín í chéaráin. Agus go mór de muad Cuireadh be de caiintear an Aaron Reader agus ar nó bhí láimh an mhór aidsa leis an Saothar sin agus beidir go bheith mu chuidir go ceisní bhhanas de háran cinná a phlé go sunracha a tam sin mátá fún agus fáidirt a bheitting ag seisiún sin le gúna dé osas ag cearúchan na trí. Mar bhfuil éon cheistile géanana ar an mar caiintúirí ó na painealaithe nó mar bhfuil éon cheistile teocht fríide chat. Beidir ben de bar de mu dhéanana go tráise ná file an dar seisiún a bheits an ag Meán le mórhuichas le Martin agus le Chris a scunna gaintní chu ar fáil agus filmid le chuna dé ar chéile ag Meán lé. Gur a céad mí a maithacha.